Эфирге сонуннар нора болору. Жокускагер республика обществанай балатата муниципалит релисе бетин кытта олохтоа бейни салайны федеральны сокунунтула жүлесте. Бүтін дойдырден 2-тінші сүрбе өсілтан сағалан олықтауы бейін салайдыңға кәтке олырайы керәрі тұрыш. Ете сүнінен бір тағымна бұлас олықтан оға олығығар ұлыз бағылықтыра, нехелек бағылықтырын аныр болымы ошайланамлар. Ол тұла жүрлігіге Госдума депутата Галина Данчикова қытында. Бұ жүрлігі кәнне бапыруғы үлтімен мұнағар 97 күні көркөрі өқтірі. Ол кәнне сұқуынылыңығы 19 жығылыға Госдумаға бәйетейдін ұдықтыра. Бүтәк чақчынан сақасырегер сүйіз ағыз кеге сөккегер коронавируынан ғырында. Жокускайға сәттуын мене қаңылысқа 11 нерінгірігі 5 алданғы мірдеге 4 түген тағысты. Вирус өсі сәтті ұлысқа тарғанына. Вчера состоялось координационное совещание под руководством председателя правительства Михаила Мишустина, на котором руководители федеральных органов государственной власти Анна Юрьевна Попова и Михаил Мурашко, докладывая ситуацию, обратили внимание на то, что в стране уже находится коронавирус штамма омикрон. Его уровень распространения значительно выше. Кроме того, изменилась и клиническая картина самого по себе заболевания, значит, коронавируса по штамму омикрон. Управление Роспотребнадзора, соответственно, поступают уведомления, связанные с тем, чтобы работодатели не допускали на работу граждан, которые непосредственно имеют признаки острых респираторных заболеваний. Бирюлугар социальный контракт көмөтүнөн Хелбах Китуанна бей жылдын теринен жекергенгер дохот келдирди. Аспытсылга районунун 5 миллиондон таксыз окубай көрүлүбүтө барата 4 кайсканын сүз агуун агыз жекерген. Договор баттан сударстык көмөтүн улбута. Александра Кабычарова кепсир. Христина Коновалова иетиттен ужорда бытталанын сайыннаран Иисус эгетин кеңетен күн бүгүн түүлээктен сагалаан каладайгы тиетигер көмүсүүдүктэх истеннен. Ол курдук кени жекергенигер ийинен эре дохот киллерер боллагына бу жаргын өссө кеңетер багалаак үле былаанын көмүскүр социальный контракт баттахан сударыстыбаттан 200 биохан тыгынча көмө харчыны тутар. Мин сөз контрактка айын килем бараммын. 200 биллион тыйынчыны көмөлөшпүттеринен калын этигер массын алынбытым, оверлочный алынбытым, ноутбук алынбытым, онна принтер. Онын дизайн оңорун бешайттан таһарар бар, онына картыскага түйөрөн үлөлөрбүн көрдүрөрбүр маада булуу деймин. Заказ бул бүлүүгө көйөн келбитим кенне кийлер. Эти курдык аспыт сылга лүкөчөн нехилегин агыс үлете суохолохтоого социальный сөбүлөң баттахан бэйэ жылатын теринне уапсая мөлүен агыс сүз суумалаах көмө көрүлден өңөнү оңорууга саяапка кирди. Ол курдук Станислав Николаев темир күлөлөк аян жонугар тухалаах болуу ден массыны өрүмөнүр мастерскайы арыйбыт. Үлете ок болам онуну килистим туунан жарыктан кезем шина монтаж трасса өттүөр улакан ок. Бусыллар устата бүлё районугар социальный контракт көмөтүнөн Элбах кихи туханна үлеместете суах ден олорон калбакка бэйэ жылатын теринен жекергенигер дохот келлерде. Ол курдук аспыт сылга улуус үрдүнөн сүрбө 5 миллиондон такса үпкөрүлөн барыта 4 кайысканан сүз агуун агыз жекерген сударыстыба көмөтүн туханна. Александра Кабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Антон Усалдан улуун мөрүн элигер ыты тутар сылаас пуунун орун билигин онуна бейдии сылжар ыттар көрөлүлөр. Пуун үлетин тугунан Екатерина Мосова материалы.
күнү-күндүктен тимир клеткага каалан олору аанне буулуду. Үттер үрен моргухаллар, ыйлыллар, ытыллар үэхэ катаастан көрөхтүндер. Кутуруктарын куйбарагнатан кылап-калап көрөлдөр, сороктор оксуган кырбанан дуу аат карата камсыллар. Бустах кенге кыгылы тутар анал сирге уон түэт ыт баарыттан биэхэ ыт огут эбит. Ону икки кихи көрөр истер эбэхэнестээк. Кылы тутар пууну тимир охугунан оттоллор иннегинен тоң каахак болбатах кем сылаас. Бул күнгө буллаан эки жет улдур. Асада уну кеха. Толору уллай. Абуллар. Абуллар. Алам баран гуайды. Тох. Күшкө апатпас манда тохта багы. Тохта бала буллаага. Улин асада хлас турар. Осы бийди омни кеден бар буллай. Хлас турар улин. Дени кеден бу охотор улукта. Уну манда себи. Алты берер уукта бу кес. Үттары сарсырды онына күні сахаталылар. Үйістата қайан, түрөбет, ұхават болбыттарын кеніне ұйталылар. Эбітер итчелергер, түнінлерілер. Бастан тұрып келем, ана кені 15 күн үйер сәйгі бұлда, стерилизация дәбірімдер. Ол көттен бұланы 15 күн болбыды кені стерилизация, ол бұды кені 15 күн стерилизация көттен бұланы пирдеш күлбіт. Беті софтарын оғын ады бұлда. Ол Нүрінейлігер ішіге спуыну ақсыны ұйға бір тиетелінен оңырдықтарам. Суотыныктан ағаяқ күн үлік өстіу оргесіл депутам, маңна күлі қайыр оған бір клеткалақ сүйіс ауан квадратный метрі енне ақ. Олықта жағатты. Қатшеттен бартан ғалды бұта. Бұл ғотын тады тәме бәйбет. Бұл жеп қатшеттен ғалды бұта. Осы 500-тен жаңалды бұта. Ғотта дағына. Атақ бүрюту кәсейді бұлақына қатшыта миллион 200 күдікі. Таста. А так эти валидары не бартен вовсе бывает. Субботник это не на отдут. Крас клахан не. Сорагат пунга и кистен үстен кирер оны кихи кулгагар сархай белиелеагнен арарар. Лехиттер этелеринен желлигиттер онна манна сылжалар диен жан агаяхта үнсер. Оннук түгенге тутанылан агалан кайаллар. Климапыт нахатымды. Олен ыттары тахаджа тұрбапыт. Болин теплый помещение тұрбапыт. А так, сайынгы вольерда дақпыт территорияге. Опсия 15 вольер бар. Тахаджа туралдар. О, жақалына қалды дана, оны сыя тақтық дақпыт. Урут ыты түверт атақтақ доғырбуд дейд бейбіт, аны білеген ажырға үстеуқ күрдік күттіні көрір, ұрақ тасырыттағына сүрәқпіт толығырор дейері олуер бұғы қананда өскәді. Этергеділі сарсырдаттан ыт айданы. Тоғын нұққа тейбіп бітігер жәңер кейі бейтері қоруйдур болыға. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Россия прокуратурата төрүттөмите 300 сылын туалла. 300 тухары тустағы органын әйттіре нейленен тірейін көміскен келілер. Кенілер серді, чейіне онына әрелләң болуден өйді бүрінден салайтаралар. Бүгін бөдің бүлігінен себәстен сақызырына прокуратура өлеттіргер, онына бетірәндергер арас тағымнақ нағырадалары тұттардылар. Прокуратураға ветеранына беге манна орук аппаратка да леп леп жанна следователен леп жанна район прокуратурага үксүбет леп жанна манна керен турабыт эгене кадылыбыт исерек бетен онда хегер эне бит ошо беге колбутан кадар эне хеге манна атаңга леп беят өтүн көздөрөн законна халстакы көмүлөй кут надала жанна гартага көмүлөй кут сөйгө аман болу кут эне бит бунда главный исерек бетен леп хамнан Ülaatın tebülen, indiki diye bana niyen kanun onunla geldiğin tuttuman, o kalbi senlerine batı üçüye buldun. Tatıl Uğur Sağa Sağla Çederi Ustar Atta Sollağ Ustardan Tirağıran Solların İsterin bulunanlar. Bilgi bir de lahtar bit Eder Us Ületin Qamnağın belistiler. Устататтан түрттәк Петр Дягелев бастан көтөтүгөр Михаил Баешевка үйрәммет. Атын идеға қолынан көрбіт та бәйел итінен оғыран тахарарын сөбілен ұз идетін талбыт. Әлбәк сыраттан үгіз сұйхаттан қалтыттан үйренен сыллата әдір ұз чочулдан іспет. Манны кенеға ұбай кәреті саныр темір ұзтара төхі күйіз болбыттар. Татарына бенекенте ден ұз талбар үйренбетім. Ол ике ұлғындық, балтыра ұлғындық. Кені бұлақтарын көрі-көрі Өмсірір ғайдым, шөй бадым оңып түреді. Та бәқу өретті кенеме. Әті барылырға өрін әмін. Үшіңе баял денгі өрін әмін. Бару ойдырым бұлайы. Келі бары Данила Бияқалауқа.
Мисаден Аллах, Илияден Аллах, бара үйен оған Аллар, мен сөйін байды қылыр Аллар. Лукапса бөкке бар, ой бұд. Петр түйет ол оғы ағата, әдір ғыл тұспа же оттерінен үгіз ороскоты көрсі бүд. Ғыл ағата жекіргенін итер ағатар тұхыттан бәйте мастерскай тұттуқтаға. Оның 2 сыл анабырал мастергар үлелен қарчы мұнынан мастерскай материалын атылас бұд. Мастерскай бұнтта бар. Мен сплошонай бай бұд. Сплошонай бар. Демен ұстара кәлін жас. 5 жағынан тұпы бұд бұды. 5 жағынан. Ақылады бәлемеді. Онна каркахан тутан баран бирен кисак бит. Бит. Аны гуя болан шуй сен биш панел. Короб кал жагат. Класс. Кыгынус бирен кратска. Күнгө кетотта бун. Анан огурун. Бу курдук Пётр сөбүлүр идетинен утумнактык жарыктанар соруктак. Улаттары улааттактарына барыны бары сатыр эркеги болалдарыгар бу мастерскай тухалы деген эдер ага бүкеренер. Идени курук өйдүр өйүр кергенигер улханнык мактанар. Просковия Татаринова, Степан Атастыров, Сага телевидениете Татта. Семен Данилов атынан бержигестег орто скулатыгар улуска бастыкы IMAX ден IT скула бүгүнгүттен арылын билер. Манна олор эбибиратэн программатынан аныгы цифровой технологияны багылылдар. IT-школы ұлысқарылы бұта ұлыған солталақ. Біреген анығы ұяға компьютер, CBS, IT-технология көметінен үтчат сайдар үрдік қамдастынар ентерейіне үйләленер. Дағатан әттіғі IMAX IT-школы Жүкузқайдағы Дуткин адынан CBS Ұн энергетика колледжін филиалы болыр. Сүрінден оны суын беріс кластартан сүрбе бағалақ оғылыр 10 ұйыс тата өйренен, аны саз дипломнақ компьютері таңатшы испеселейе боландық сықтыра. Жүкузгі олаттар екерлергер бастың дуабатшыды бағарылар. Республикадағы сағымат дуабат кейінгер бердилен бастырыхен кем оғырықтағы өйдеуғын сұты толқыдағын тұрғыттылар. Сағасырен 11 ұлығыттан опсая 100 атыттан тақсыса олан 5 бөлікқа арақсан күрақтайыр. Оңы төмігінен кемел бағыш қолақ күрақ қайылағынан аттадыға. Онтон бастыңдар аттыра сарсын білдеға. Бега республика бастырын хин первенстве, бірақ тіге оларға самай ответственный, самай тох күтілях бірақ тігілері. Бұл бірақ тігінен бігі республика сборны информируй дұвыд, онна Россия первенстверлерігар уез білжігі де болар. Онта бігі олар бұд сылақсын етігілері тұпсан-тұпсан егер. Ол күдің бұл пандемиянын аңы хылға бігі олар бұд 200 чека медалі қиыбыттыра официальный Россия, Европа, мир первенство дарыгар. Олеген бе олып бұл сетейлері жүге. Көрсе қадері.